Dirib seo Broin gléamh na nuachta as Meiriceá mar is Siandúil inniuh an 5 lá dheireh fómhair 2015. Dé luain atá agus sé tá an fórtachaí faoi dheireh. Bhí mé ag múna ranganna in ghearriste dé chéadainn bhí sé chomh teisin agus inniuh tá sé chomh fór sin nach bhfuil an dar rogha gomach flíosacha habh. So tá an aimsir tiontathe sách scioppaí. Ach tá an ghrian ag tainmh agus breanlaíonn sé go deas i gceantar i mór cheantar Nuacht. Níl cúis clásán ar bheagainn bhuichas le dia léim go bhfuil sé chorbáistí agus go maith ar feadh seachtaine eile in éireann. Na scéalta móra. Roinnt scéalta idirnáisiúnta uimhir hín mar phleagra is dócha ar an méid atásúil ag an rúis sa bhean ar deir na stáitiantathe go gcuirí siad níos mó brú ar ISIS in Syria. Is cosúil gur bé Raqqa i lár na tíre phríomhchathair de facto ISIS sa cheantar sin agus tá sé de chospóirigh na stáitiantathe ionsaithe a dhéanamh ar a gcathair sin chun bhrú a chur ar ISIS. An teachtain seo caite formheas an tuachtarán Obama dhá chéim chun an tionsaí a chur sa tiúil thar na seachtainní atá le teacht. Uimhir híon d'áirde sé armlón a thabhairt do fórsaí an reasúra go ddíireach agus uimhir dó cheada sé feachtas a thosaigh ó bhunáiteannaí sa tuairt ach ar nó caithfear na sonraí a oibriúmach go fóill. Ag fanacht well ní héon bhean ach an tearthar san Afghanistan an taras seo scrúdaíonn alt teacht chun ceannis fearr dar bannam Mullah Mansour ceann ortha nua an Taliban san Afghanistan. Dearann scíal sa cheanglíne gur bé ceallag agus cócheilg is dócha is cúis le teacht chun cuachta Mullah Mansour agus gur bé inniualacht i cócheilgeannaí a bheoslaí theacht chun smaachta. Dearann scéal dá mbeadh muirleathach a bhí sucrathe ar bhealach níos lú ná é I muirleathas an Taliban ní achas an duine sin go fóill.
Sna nuid nóchadí hí sé an cheann etslíocht faoi rialtas an Taliban ach bha réigean gur raibh etleán bith ag rialtas an Taliban. Rinne sé fáilíocht sé sin fáil sé rinne tarasóideachta an rialtas ag an nuair nach raibh ceabaigh an lochóg féin dul isteach sa tír. Go gearr deir an Times bha bheag led bith gnán go dteochach nuacht mar ardcheann féine a Taliban agus gur bheisean chomharba bhunathóir cháiliúil an Taliban Mullah Muhammad Omar. Ach mar a thuairisc mé an teachtain seo caite, tá an Taliban tar éis 4 Kunduz a gháil agus tríd an gháil sin tá clú agus láidireacht Mullah Mansúr daingnithe go mór. So sin sain-scéal is dócha as an Afghanistan ach faoi sin ach os cían an ile go fóil tá scéal eile faoin Afghanistan bhaineann sé le ionsaí rinne na Stáit Aontaithe ospidéal in Kunduz. Rud a spreag fágáil Médecins Sans Frontières as I gceantar sin. Mar I dtéar an scéal tá an staid I Kunduz tá míthachar go leor an chathair féin. Éirithe níos gógaí, níos seansalaí le déanaí agus na háitreathóirí gafa idir siúpaí rialtas agus ceannarchaí an Taliban go háirithe agus Médecins Sans Frontières imithe. Ba dhé Médecins Sans Frontières an grúpa cabhrach deireanach seirbhísí leighis an soláthraí deireanach seirbhísí leighis ó níorthar cibé sa cheantar sin. Ach tar éis ionsaí tabbaisteach deachad na Stáit Aontaithe an ospidéal a scrios an téanad díon chúram sa nolscoileann sin agus a mhara 22 dá réalg bhall de Médecins Sans Frontières ina measc tá an grúpa sin tar éis tuairt le fios nach mbeidh siad ag gníomhú a Kunduz níos mó. Áudhuaíonn an Pentagon gur mó is dóchaí
gur bíad san bhuachúis leis an ansaí agus deir siad go mbeidh fiosrú isteach ach deir Médecins Sans Frontières gur bheith leosan fiosrú neamhspleách éiceáil. Tá rialtas na Afganastáine ag lorg fiosrathe sa scéal freisin. Níos mó faoi sin bhéidir amárach nuair a cheochas níos mó san riamach. Scéal i bhíre ceir scéal Meiriceánach sa scéal seo bhainteach le phrasanna drugaí. Tá sé mar nós ag roinnt chomhlachtaí inistíochta leisanna a lorg atá ar an marga nach féidir le daoine marachtáil gánaíod agus iad a cheannach. Agus cholú agus I cheannaíonn siad iad, ordaíonn siad an price. Anas go mbeidh ar Medicare agus chomhlachtaí áireachais íc as na drugaí. Tá síon an scéal le ainm J. Michael Pearson agus thugann an scéal le fios gur fearr gnó dos cúché amachchas amach. Tá gceannas ar chomhlacht cógasíochta. Well, ní cheart am rá cógasíocht, ní dhéanann siad cógasíocht sin éachar. Ceannaíonn siad na cearta de chógas. Agus ordaíonn siad praosanna na leisanna seo. Leis an tactic seo tá inistóirí mar Pearson ag fáisciú ní hamháin chomhlachtaí áireachais ach túltóirí freisin. Túltóirí mar Bruce Mann Iarthuaimh as Michigan tá ag marachtáil le iarmhairtí na tactic dos cúcha seo. Tá galar ó dhúchas ag an Uachtaráin dar benim galar Wilson. Dógann sé druga dar benim cupramín dó. Agus le déanaí cheanna an chomhlacht seo na cearta de cupramín agus dáirde siad a price 100 capsúl ó $8.8 go dtí $6,050 $1.8. Ní ardú sin ardú fáisríocha nó mar sin. Agus cé gur gin tactic mar seo brabús tá sé ag choranmhrú ar thúltóirí mar an Uachtaráin agus a bhean chéile. Cé gur seandaoine iad ní léon dar a rá ag an meananis ach postáil chun íchas na drugaí seo.
Tá an ceart ag iarthóidí uachtaránachta mar Hillary Clinton a déir gafar rudi cínsa dhéanna faoin réaba seo. Ní féidir le go nághine chur sús le mí úsáid mar seo, agus is mór a trúa chur féidir leis an marga oscailte seo de chuid mharga na Stát Aontaithe rudí mar seo dhéanna bhean dhaoine. Scéal láitiúil amháin, pléasc mór gáis is dócha. In Brooklyn tá a leidin amháin marmh, agus is beag go tá fágchaid in iricnimh, is féidir féchaint isteach bála thosaí an iricnimh agus brean ómach an cúl sin pléascú amach na bálaí tosaí agus cúil. Ní tharlaíonn sé seo an gchéile, bhainfinn sé go mean minic leis na plátaí séife seo úsáid an gcúdaí chun bhí a chuineáil te thar séifse na sábháide. Agus má bhíonn is minic iad ag chur córais gáis agus córais leictreachais faoi thinne. Chnig mé cibé gan líne líne maidin go raibh cócarán dá hais. Go raibh is an áras faoi cócarán. So sin iad na scéalta móra, tá chopla scéala le ach ní féidir leam an mhaidin ar fad a chaitheamh ag léamh na scéalta nuachta agus mar sin fágfaidh mé slán agad go dtí an chéad uair eile agus idir an dálín guím lá bhreá ar bh go léir agus bheannachtaí ar bh go léir. Slán go fóill.